Azul, azul. D icercuren i d-yeɣlin yiwet teswiɛt ɣef temdint n Tizi Uzzu, ɣef lewhi n 6 n tmeddit. Yewwet-d ugeffur, yeɣli-d aṭas n wid ikellex, ur ttkilen ara, ur rran ara ddehn-nsen bac ad awin yid-sen ssiwanat neɣ les parapluies. Llan wid i nwala bezgen msakit, surtout imɣaren. Axaṭer yiwet teswiɛt i d-teɣli. Mbeɛd tɛedda, ɛla kulli ḥal, voilà, qqaren-ak di yebrir ur ilaq ara, il ne faut pas se découvrir d'un fil, aql-aɣ di meɣres, mazal yebrir. Donc, ccetwa ur tfuk ara, voilà, ccetwa, tafsut, yebrir, il faut faire attention, d lɛali, ɛla kulli ḥal, ageffur d lɛali, ad yeḥyu lqaɛa akked wid yettɛicen sufella-s. Tanemmirt.